Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih hnoi se longx haic nyei hnoi oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac bun yie maaih qangx ih hnoi aengx duqv ndau wuov daaih caux jienv naaiv yiem naaiv taan, juangc jienv hoqc aengx taan waac oc yiem naaiv. Naaiv ndau wuov laengz zingh mbuo baaux nzung nyei ih hnoi yaac baaux duqv longx haic. Yaac tov guangc zuiz wuov naaic bun nzung daaih heuc bungx nor, mv baac wuov mbuo nyei system wuov audio ninh mv wuov oc, mbuo maiv gengx, maiv haih, mbuo mv zeiz electronic, mv zeiz musician, mbuo hiuv duqv longc nor ga'naaiv. Janx bungx hnangv haaix, mbuo hnangv haaix longc hnangv. Janx mv an, mbuo yaac lorz buatc jauv bungx oc. Ndau wuov tov guangc zuiz naaiv oc. Ndau wuov naaiv bun mbuo ih hnoi mangc nyei, ih hnoi se mbuo se a'hneiv haic, ih hnoi se weic mbuo benx lengc jeiv nyei hnoi oc yiem naaiv. Ndau wuov nyei benx die nyei hnoi, fai maa nyei hnoi, die nyei hnoi oc. Yietc zungv die joux waac se gorngv taux gorngv die, mbuo gorngv maaih deix mienh gorngv mbuo horpc zuqc gorngv die fai die naaic se horpc zuqc ndau wuov nyei, ndau wuov horpc zuqc laangh fai mbuangz heuc. Mv baac zien bu tong nor mbuo gorngv taux gorngv in general nor mbuo gorngv taux meih nyei die fai nyei die fai nyei die fai naaiv janx gorngv father oc, mv gorngv dad fai, mv gorngv all dad fai hnangv nor deix mv gorngv. Mv baac bun taux mbuo mienh nor maaih deix gorngv naaic se maiv horpc zuqc ndau wuov mbuo heuc mbuo nyei die, mbuo heuc mbuo nyei die naaic mv zeiz hnangv nor heuc, mbuo zuqc heuc die. Bun mbuo, mv baac yiem ei janx, janx ninh mbuo gorngv daaih jangv nyei oc, jangv nyei, ninh mbuo gorngv heuc father oc. Naaiv ih hnoi gorngv taux gorngv die nyei hnoi fai Father Day oc. Naaiv longx haic bun mbuo ih hnoi aengx duqv juangc jienv nyei naaiv. Laengz zingh baaux nzung nyei yietc zungv yaac baaux duqv i diuh nzung yaac orn taux mbuo yietc zungv zoux die nyei. Naaiv ih hnoi yie bun mbuo mangc taux nyei Ging-Sou se yiem mbuo fin-saeng fiev daaih nyei. Ih hnoi mangc taux gorngv mbuo caux mbuo nyei fu'jueiv fai Tin-Hungh caux ninh nyei naamh nyouz oc, nyei fu'jueiv. Mangc gaax ninh hnangv haaix nor gorngv taux gorngv korv-lienh nyei hnyouv fai hnamv nyei hnyouv, hnamv die, hnamv nyei hnamv, die nyei korv-lienh taux bun taux fu'jueiv oc. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo mangc taux hnangv nor oc. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv mangc nyei Ging-Sou se yiem naaiv Lugaa Sou 15 zaang 20 taux 24 yiemc. Benx ndau wuov nyei, yiem naaiv mbuo nyei fin-saeng duqv lorz daaih yiem naaiv. Mv baac gorngv mbuo maaih qangx nor mbuo zuqc yiem jiez gorn mbuo zuqc doqc yiem computer piatv nyei oc. Dorn aqv. Yiem 22, mv baac ninh nyei die heuc ninh nyei bou, heuc ninh nyei bou mbuo nqungh deix, nqungh mingh zorqv nzueic jiex wuov deix duih ndaauv daaih tengx ninh zuqv jienv, aengx zorqv buoz-ndoqv zaeng daaih tengx ninh dangh jienv. Heh yaac zorqv daaih tengx ninh dapc jienv. 23, oix zuqc aengx mingh zorqv junc jiex wuov dauh ngongh dorn daix daaih, mbenc daaih nyanc houc ninh. 24, weic zuqc yie naaiv dauh dorn daic mingh aengx nangh daaih, dingx laaih mingh aengx lorz buatc daaih. Zuangx mienh ziouc jiez gorn houc ninh aqv. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ceng laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh dorh ziec Ziouv beu jienv yie mbuo ih hnoi aengx duqv bieqc taux Ziouv sin dinc juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac. Yaac ih hnoi benx lengc jeiv nyei hnoi bun taux die, yietc zungv zoux die nyei. Tov meih ceix fuqv ceix baengh orn bun yietc zungv zoux die nyei jiu-baang hmuangv doic. Yietc zungv duqv Ziouv nyei baengh orn, dongh jiex daaih nyei maaih nyei zeqc naanc fai maaih haaix nyungc kuonx hnyouv nyei jauv, Ziouv Tin-Hungh yaac tengx yie mbuo nzaaux nzengc. Yiem ih hnoi mingh taux mingh wuov douc, bun yie mbuo yietc liuz duqv Ziouv nyei njang ziux jienv yaac duqv baengh orn nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo ih zanc yie mbuo yaac oix juangc jienv hoqc meih nyei waac, juangc jienv taan meih nyei waac, gorngv taux naaiv dauh dorn-dingh laaih nyei gouv. Tov meih Singx Lingh, meih nyei qaqv, meih nyei njang-laangc, meih nyei baengh orn njiec, tengx jienv yie, bun yie gorngv nyei waac yaac haih tengx duqv ndau wuov jiu-baang hmuangv doic bieqc hnyouv. Dongh gorngv daaih maiv zuqc deix, Ziouv Tin-Hungh ganh, meih tengx yie goiv yaac tengx yie, bun jiu-baang hmuangv doic ganh bieqc hnyouv, yiem ninh mbuo nyei maengc daaih longc, yiem ninh mbuo hmuangv doic dorh daaih, ndau wuov tengx ninh mbuo, goux ninh mbuo, dorh ninh mbuo, yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic. Laengz zingh Zaangc Diex oc, Ziouv aac. Ih zanc yie mbuo fungx jaaix norm ziangh hoc bun Ziouv dorh, ndau juangc jienv hoqc Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv, zorqv yie mbuo daux gaux dengv yiem maa jiex Ziouv Yesu cing-nzengc mienh mbuox. Aamen. Naaiv oc, ih hnoi mbuo gorngv taux biux mengh waac se mbuo gorngv taux se yiem naaiv ih hnoi nyei, se mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh zoux ndau wuov nyei mbuo maanc mienh nyei Die, mbuo benx ninh fu'jueiv. Mbuo benx yietc dauh hnangv naaiv dauh dorn-da'laaih nor, dorn-da'laaih nor. Naaiv bun mbuo mangc taux se gorngv taux hnangv nor. Mbuo yaac gorngv taux gorngv dorn-da'laaih yiem mbuo a'beiv oc, yiem naaiv. Yiem naaiv, Yesu yiem wuov zanc nyei ziangh hoc Yesu yiem Gaa^li^li mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem wuov, maaih laanh mienh maaih i dauh dorn. Maaih laanh mienh maaih i dauh dorn. Naaiv mbuo doqc, gorngv mbuo maaih qangx ih hnoi yiem maiv ziangh hoc mbuo zuqc Ging-Sou ndaauv nyei, gorngv mbuo doqc duqv daaih naaiv yietc zungv mbuo mingh duqv taux mbuo nyei Ging-Sou zuqc maaih 14 yiemc nyei naaiv. Mbuo maiv ziangh hoc, mbuo maiv doqc. Se gorngv mienh muoz-doic, se gorngv mbuo doqc hiuv duqv naaiv kang, nor mbuo ninh nyei waac-beiv taux naaiv dingc gouv nor mbuo zuqc doqc yiem naaiv. Yiem naaiv Lugaa Sou 15 zaang 11 yiemc mingh taux 24, 25 yiemc mingh doqc oc. Mbuo gunv koi doqc oc. Yiem naaiv Yesu aengx gorngv, maaih laanh mienh maaih i dauh dorn, maaih i dauh dorn. Dorn-faix gorngv mbuox ninh nyei die, Aa die, die paaiv yie nyei buonc jaa-dingh. Tov ih zanc bun yie aqv oc, bun yie oc. Ninh nyei die ziouc zorqv ninh nyei jaa-dingh ga'naaiv daaih bun nqoi ninh mbuo i muoz mi'aqv. Ga'naaiv mbuo mangc taux, bun taux ih hnoi nyei Ging-Sou maaih ziangh hoc mbuo haih gorngv taux baqv zuqc taux mbuo, mbuo ganh nyei jiu-baang hmuangv doic. Baqv taux, baqv zuqc mbuo ganh yaac zeiz tov guangc zuiz oc. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih deix mbuo nyei hmuangv doic, mbuo zoux die, mbuo nyei mauv, mbuo nyei hnamv oix fu'jueiv ziangh horngh, oix fu'jueiv, ndau wuov nyei, oix fu'jueiv dauh dauh gan longx Tin-Hungh, oix fu'jueiv dauh dauh muangx mbuo die maa nyei waac, ei jienv mbuo die maa nyei waac. Mv baac hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziangh hoc maiv zeiz hnangv naaiv. Maaih ziangh hoc weic baamh gen nyei jauv, weic maaih ziangh hoc weic yiem seix zaangc nyei jauv haih njuov mbuo nyei fu'jueiv, haih ndau wuov nyei tiuv hnyouv maiv muangx die maa. Mbuo buatc taux gorngv naaiv dauh, ih hnoi mbuo buatc taux gorngv naaiv dauh dorn nyei eix leiz, dorn-da'laaih nyei eix leiz se hnangv naaiv. Weic zuqc ninh, Yesu yaac maiv gorngv taux gorngv naaiv dauh ndau wuov nyei mienh, maaih i dauh dorn dauh mienh, se ninh se benx gong-guaav fai se maaih auv nyei fai maiv gorngv. Ninh yaac maiv gorngv taux gorngv ninh nyei mbuox heuc hiuv oc. Mv baac mbuo bun cing gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ninh se benx yietc buonc yietc dauh fai benx nyei mienh, maaih jaa longx nyei mienh, benx nyei mienh. Ga'naaiv ninh nyei dorn, ninh i dauh dorn, ninh dorn-faix gorngv mbuox ninh die, paaiv ninh nyei jaa-dingh nyei buonc bun ninh, ziouc bun ninh. Ninh nyei die yaac maaih ndau wuov nyei maiv nzaeng maiv gorngv haaix nyungc oc, ziouc paaiv daaih bun nqoi ninh mbuo i muoz. Mv baac maiv lauh ninh zorqv deix ga'naaiv daaih tiuv benx zinh nyaanh daaih dorh mingh longc, cuotv mingh youh deic-bung longc, longc oc. Hnangv haaix nor longc mbuo mv hiuv duqv. Gorngv mbuo oix hiuv mbuo doqc jienv Ging-Sou mingh mangc oc. Benx taux gorngv taux naaiv. Ga'naaiv yaac bun taux mbuo yaac fih hnangv nyei hiuv duqv gorngv mbuo yiem seix zaangc weic baamh gen nyei jauv maaih ziex nyungc. Mbuo ganh nyei fu'jueiv yaac maaih ziangh hoc maaih deix laaix gan doic zoux maiv ziangh horngh. zoux maiv ziangh horngh. Yaac maiv duqv caux mbuo yiem ganh zoux mv benx fai maaih deix laaix zoux maiv ziangh horngh daaih zuqc Janx zorqv daaih mingh dapv jienv loh yaac maaih nyei jauv, deix jauv. Laaix maiv muangx waac nyei jauv, maaih deix jauv. Mv baac ih hnoi mbuo mangc taux gorngv yietc norm gorngv taux gorngv die nyei hnamv, die nyei maaih lamh hnamv nyei jauv hnamv taux mbuo fu'jueiv. Mv gunv ninh zoux, mv gunv ninh zoux ndau wuov nyei, ninh zoux maiv horpc maiv muangx waac, mv baac mbuo zoux die mienh mbuo haih guangc duqv, haih leih duqv ninh nyei fai? Mbuo ganh yiem faix nyei ninh cuotv seix daaih mbuo yungz taux ninh hlo nyei ziangh hoc, taux ninh hiuv duqv nyei ziangh hoc, taux ninh haih mingh haih daaih nyei ziangh hoc, caux doic laaih ganh doic nyei jauv zoux. Weic naaiv, naaiv bun mbuo jangx taux naaiv ih hnoi mbuo gorngv taux se die nyei hnoi se mbuo se gorngv taux gorngv die za'gengh korv-lienh haic ndau wuov nyei dorn oc. Buo joux waac, da'yietv joux waac se gorngv taux die maaih lamh hnamv. Die maaih lamh hnamv oix buatc ninh nyei dorn. Zeiz nyei fai mienh muoz-doic? Se gorngv mbuo nyei hmuangv doic maaih dorh zuqc bun nqoi fai yiem ganh norm dorngx, fai maaih ziangh hoc ninh maiv duqv, ninh maiv caux mbuo jiu tong, laaix mbuo baamh gen nyei jauv, laaix maaih ziex nyungc daaih nduov mbuo, mbuo ndongc nqaeqv jienv laaix Saadaan fai daaih nduov nqaeqv jienv, bun mbuo maiv haih caux mbuo nyei dorn haih jiu tong, haih buangh doic gorngv waac. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei mauv, mbuo nyei hnamv, mbuo zoux die mbuo haaix zanc gorngv hnamv jienv maaih norm hnoi mbuo oix buatc mbuo nyei fu'jueiv aengx duqv goiv hnyouv nzuonx daaih, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz mbuo fai nyei jauv oc. Naaiv, yiem naaiv oc. Liuz da'nyeic mbuo yaac buatc taux gorngv die nyei korv-lienh oc, die nyei korv-lienh. Yiem naaiv. Liuz da'faam mbuo yaac buatc taux gorngv die buatc ninh nyei dorn ziouc njien-youh. Se gorngv mbuo buatc mbuo nyei dorn goiv hnyouv nzuonx daaih lorz mbuo, mbuo maaih njien-youh hnyouv, mbuo zuqc zipv ninh nyei jauv oc. Naaiv bun mbuo mangc jienv mingh ih hnoi bun mbuo mangc taux Ging-Sou ndaauv deix nyei mv baac mv hiuv duqv mbuo haih mingh duqv taux oc, ndo wuov nyei, mbuo ndo wuov seix mingh mangc gaax. Yiem naaiv da'yietv joux waac, die paaiv, die maaih lamh hnamv oix buatc ninh nyei dorn. Mbuo maaih lamh hnamv hnangv jaax gorngv nor, mbuo zoux die nyei mienh, dongh mbuo nyei fu'jueiv maiv caux mbuo yiem nyei ziangh hoc, mbuo nyei hnamv, mbuo oix buatc mbuo nyei dorn haaix zanc oix maaih, maaih njien-youh, yiem longx, nyanc longx nyei kuv nyungc. Mv baac hiuv duqv gorngv mbuo, dongh mbuo nyei dorn, se gorngv mbuo nyei dorn maiv ei mbuo njaaux nyei waac, ninh ganh cuotv mingh yiem fai ninh zoux maiv benx nyei sic fai yiem zuqc dorngc sic fai zuqc hungh jaa fai zorqv dorh mingh ndo wuov dingc zuiz nyei jauv fai ninh caux mbuo yiem. Mbuo yaac maaih hnyouv, mbuo zoux die mbuo ziouc maaih hnyouv aengx jangx taux mbuo yaac mv zeiz gorngv mbuo horpc zuqc maiv zuqc, ndo wuov nyei, maiv dungx gorngv weic laaix ninh maiv benx sueih binc ninh, ndo wuov sueih binc janx dorh mingh fai mbuo maiv horpc zuqc ndo wuov nyei maaih naaiv nyungc hnyouv. Mbuo horpc zuqc, mbuo nyei hnyouv mbuo oix zuqc mauv jienv gorngv mbuo nyei maaih lamh hnamv nyei, mbuo oix buatc. Mv gunv ninh zoux mv benx, mv baac norm hnoi mbuo mauv jienv mbuo nyei maaih lamh hnamv, mbuo nyei hopv, mbuo nyei hnamv gorngv maaih norm hnoi ninh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz mbuo, fai maaih norm hnoi ninh duqv aengx bungx nqoi nzuonx daaih lorz mbuo. Hnangv naaiv mbuo nyei, mv baac norm ziangh hoc ni, dongh mbuo norm ziangh hoc mbuo mv haih duqv oc. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv naaiv dauh dorn ninh duqv ndo wuov nyei zoux hnangv naaiv, ninh mbuox ninh nyei die zorqv ninh nyei jaa-dingh bun nqoi paaiv, ninh nyei die paaiv bun ninh zoux, zoux jienv mingh taux naaiv, yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv die ninh yiem naaiv norm ziangh hoc dongh ninh maiv duqv caux buatc, maiv duqv nzuonx daaih lorz ninh nyei die ziangh hoc, ninh nyei die nyei hnamv, naaiv dauh dorn-diuh-laaih nyei die nyei hnamv. Ninh oix hnamv, ninh oix buatc ninh nyei dorn, ninh hnamv ninh oix duqv buangh ninh nyei dorn, duqv zom ninh nyei dorn. Yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv 20 yiemc naaiv, ninh ziouc jiez sin, Orn ninh se benx naaiv dauh dorn-dilaanh, se gorngv taux orn ninh. Naaiv dauh dorn-dilaanh ziouc jiez sin cuotv jauv nzuonx ninh nyei die, nzuonx gau corc leih go deix nyei, ninh nyei die buatc zieqv duqv ninh nyei dorn, zieqv duqv ninh nyei dorn. Hnangv naaiv, naaiv dauh die ninh nyei hnamv, ninh nyei mauv, naaiv norm ziangh hoc ninh duqv buatc ninh nyei dorn, ninh za'gengh a'hneiv, ninh za'gengh a'hneiv haic oc. Yiem naaiv jiex mingh gorngv mbuo Giduc mienh mbuo maiv dungx hnyouv namx mbuo nyei maaih naamh hnamv. Mbuo nyei maaih naamh hnamv weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh haih zoux duqv nyungc-nyungc se dongh tin dorh mbuo yiem daic nyei dorngx cuotv daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Mbuo maaih naamh hnamv, mbuo maaih dorngx. Naaiv mbuo maaih Ziouv Yesu. Weic naaiv mbuo dongh mbuo nyei fu'jueiv bun taux mbuo zoux die zoux maa, dongh mbuo nyei hmuangv doic maiv caux mbuo yiem nyei ziangh hoc, mbuo zuqc weic ninh mbuo, mbuo zuqc maaih lamh hnamv taux ninh mbuo, mbuo nyei hnamv oix hiuv duqv ninh mbuo oix zuqc, dongh mbuo haih duqv caux ninh mbuo jiu tong nyei, mbuo zuqc korv caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo jiu tong. Dongh mbuo maiv haih mingh taux, maiv duqv caux ninh mbuo jiu tong nyei, mbuo yaac oix zuqc weic ninh mbuo daux gaux nyei jauv oc. Yiem naaiv gorngv mbuo maaih lamh hnamv se yiem mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Ziouv se mbuo nyei Ziouv Yesu oc, Ziouv Yesu. Ziouv Yesu, ninh yiem ninh nyei, mbuo mangc taux yiem Lugaa da'1 zaang 19 yiemc wuov, ninh yiem ninh nyei bou Ndaawitv nyei zeiv-fun weic liepc dauh maaih qaqv nyei Njoux Ziouv. Maaih qaqv nyei Njoux Ziouv dongh haaix dauh? Mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo nyei Ziouv Yesu, weic naaiv mbuo zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu bun mbuo, tengx mbuo haih hingh jiex, tengx mbuo. Mbuo yaac weic naaiv oc, jiex mingh mbuo yaac weic naaiv oix zuqc zanc-zanc daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv, weic mbuo nyei hmuangv doic, dongh ninh ganh yiem nyei dorngx, dongh ninh ganh yiem fai leih go, meih mbuo maiv duqv zanc-zanc buangh hmuangv doic. Oix zuqc weic ninh mbuo zanc-zanc daux gaux oc. Yiem naaiv Yesu aengx longc diuh waac-beiv njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo, oix zuqc zanc-zanc daux gaux, maiv dungx hnyouv. Don't give up. Don't give up your hope. Hnangv naaiv, hnangv naaiv dauh dorn-dilaih nyei die, ninh maiv hnyouv namx. Ninh weic naaiv ninh nyei dorn maiv duqv zuqc cuotv mingh youh deic-bung. Mv gunv ninh zoux yiem haaix, mv gunv ninh hnangv haaix nor, yiem ninh weic ninh nyei dorn daux gaux, ninh ziouc duqv buatc ninh dorn, ninh ziouc a'hneiv, a'hneiv. Yiem naaiv mbuo doqc mangc mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die. Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, mbuo benx ninh nyei dorn-dilaih. Mbuo mv deix naaiv benx dilaih mienh. Naaiv mienh muoz-doic, Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Mbuo benx naaiv dauh hnangv naaiv dauh dorn-dilaih, naaiv dongh maiv muangx waac, maiv muangx mbuo die maa nyei waac. Mbuo maiv horpc zuqc zoux nyei mbuo zoux, maiv horpc zuqc mingh nyei dorngx mbuo mingh, maiv horpc zuqc longc mbuo yaac lorz daaih longc nyei jauv zoux ziex nyungc. Mv baac Tin-Hungh ninh korv-lienh haic mbuo, ninh hnamv mbuo. Hnangv naaiv mbuo mangc taux, hnangv naaiv mbuo oix zuqc weic mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zoux die zoux maa, mbuo zuqc weic mbuo nyei fu'jueiv daux gaux weic mbuo fu'jueiv. Mbuo zuqc maiv dungx hnyouv namx, maiv dungx hnyouv namx, don't give up our hope. Maiv dungx hnyouv namx. Mbuo daux gaux, mbuo maaih norm hnoi, mbuo nyei Ziouv Yesu oix tengx mbuo goiv mbuo nyei hmuangv, goiv mbuo nyei fu'jueiv nyei hnyouv, bun ninh nzuonx daaih ei Tin-Hungh nyei waac njaaux, bun ninh haih duqv nzuonx daaih caux jienv goiv hnyouv nzuonx daaih caux mbuo, lorz mbuo nyei lorqc. Hnangv naaiv bieqc taux da'nyeic joux waac, gorngv taux die korv-lienh haic dorn oc. Father filled with compassion for his son oc. 20 yiemc doqc jangx mbuo yaac duqv doqc wuov benx nyei joux waac yiem naaiv Lugaa Sou da'15 zaang 20 yiemc. Yiem naaiv, jangx ninh gorngv, ninh ziouc jiez sin cuotv jauv, nzuonx ninh nyei die wuov, nzuonx gau corc leih maiv go, go deix nyei, ninh nyei die buatc zieqv duqv ninh nyei dorn. Za'gengh korv-lienh haic, korv-lienh haic hnangv nor. Ninh tiux taux, tiux mingh taux qam jienv ninh nyei dorn-zong. Hnangv naaiv mbuo, ndau wuov bun cing gorngv mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv, mbuo zoux die nyei mienh, mbuo haaix zanc oix zuqc mangc jienv mbuo nyei hnamv, mbuo nyei mauv, mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx, mbuo zuqc hnamv jienv wuov norm hnoi mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv. Gorngv mbuo buatc mbuo fu'jueiv, mbuo zuqc tiux mingh. Mbuo mv dungx zuov gorngv ninh zuqc daaih taux mbuo nyei biauv gorngv, ndau wuov nyei, daaih taux mbuo gorngv waac longx nyei fai hnangv haaix nor nyei jauv. Mbuo zuqc zuotc mangc naaiv dauh ndau wuov nyei dorn-diuh laaih nyei die nyei nyungc oc. Ninh zungv buatc naaiv dauh dorn zungv yiem huaav jauv-kuv hnangv, buatc zieqv duqv hnangv. Ninh zungv maiv zuov ninh nyei dorn taux ninh nyei biauv, ninh ziouc tiux mingh zoux. Ninh a'hneiv haic weic zuqc ninh nyei dorn dingx laaih ih hnoi dingx longx dorh. Hnangv naaiv mbuo maiv dungx faix hnyouv weic zuqc zoux die zoux maa mienh. Mbuo zuqc, mbuo maaih lamh hnamv, mbuo ndau wuov nyei, zuqc zanc-zanc daux gaux weic mbuo fu'jueiv dongh maiv caux mbuo yiem. Mv gunv ninh yiem ganh norm deic-bung fai, mv gunv ganh yiem ganh norm latv fai ganh norm mungv fai, mv fai ninh yiem, zoux maiv benx, weic laaix zoux maiv benx daaih ninh zuqc dingc zuiz yiem dingc zuiz nyei dorngx fai, mv baac maaih norm hnoi mbuo zuqc daux gaux weic ninh. Maaih norm hnoi ninh nzuonx, ninh nzuonx daaih lorz, ninh duqv goiv ninh hnyouv nzuonx daaih lorz. Hnangv naaiv dauh dorn-diuh laaih, ninh, dongh ninh zuqc heuc ninh nyei die zuqc paaiv nyei jaa-dingh yietc zungv zinh ga'naaiv bun nqoi daaih, ninh nyei jaa-dingh ninh ziouc dorh mingh tiuv benx ninh nyaanh daaih, cuotv mingh youh deic-bung, zoux gau youh gau deic-bung, zoux gau ninh nyei nyaanh nzengc nzaaux nzengc. Weic laaix baamh gen nyei jauv, nduov caux doic nyei jauv, nduov. Weic naaiv zoux gau bun ninh maiv lamh dorngx taux, zoux gau ninh jangx zuqc ninh nyei die, jangx zuqc ninh nyei die nyei hmuangv, nduov nyei bou lo haic. Ninh jangx taux gorngv ninh nyei bou zungv, zoux bou mienh, zoux nouh nyei mienh zungv gauh duqv nyanc longx ninh, corc se maaih nzengc maaih lui-houx zuqv. Zoux haaix nyungc ninh jangx taux gorngv ninh zoux nyungc ga'naaiv ih zanc ninh benx, ninh nyei die benx mienh maaih mienh, mienh benx mienh nyei fu'jueiv, zoux gau naaiv caux dungz juangc ga'naaiv nyanc, nzaeng ga'naaiv nyanc. Naaiv ninh jangx taux naaiv weic zuqc Tin-Hungh goiv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh bun ninh hiuv duqv ninh nyei, bun ninh mengh baeqc. Ninh ziouc hnamv taux ninh zuqc da'nqaang nzuonx lorz ninh nyei die, ninh nyei die. Weic naaiv ninh nyei die a'hneiv, buatc taux huaav yiem huaav jauv-kuv huaav zungv gaengh taux ninh, tiux ninh qam jienv zong, bun mbuo buatc taux gorngv naaiv. Ninh nyei die yaac maiv gunv, maiv gorngv taux gorngv weic ninh laaix ninh zinh ndaangc zoux maiv benx nyei jauv, maiv muangx waac, zoux maiv benx, zoux ziex nyungc waaic nyei sic. Mv baac ninh nyei die zungv maiv hnamv taux naaic, ninh nyei die zungv tiux mingh zipv ninh nyei dorn, dorh ninh nyei dorn, buangh ninh nyei dorn, zong ninh nyei dorn. Hnangv naaiv, mbuo buatc taux, mbuo buatc taux yietc norm nyungc zeiv mbuo mangc, jangx taux Yosepv, jangx taux Yosepv, jangx taux Yosepv, ninh nyei gorx mbuo maaic ninh. Mbuo jangx duqv nyei fai? Ninh nyei gorx mbuo maaic ninh zoux nyei jauv, zoux nyei sic, ninh nyei gorx mbuo zoux nyei sic. Mv baac mbuo mangc taux Yosepv ninh hnangv nor, nqa'haav laai nyei ziangh hoc, ninh caux ninh gorx hnangv nor, ninh caux ninh gorx daav win daav wangv fai? Maiv zeiz hnangv naaic. Mv gunv ninh gorx mbuo maaic ninh zoux nouh benx zuiz, ninh duqv bieqc loh, weic laaix ninh gorx mbuo maaic ninh, maaic bieqc yiem I^yipv Deic-Bung, tengx I^yipv mienh zoux nouh. Mv baac nqa'haav laai nyei ziangh hoc ninh buangh ninh gorx mbuo, ninh zungv hnangv naaiv dauh dorn-diuh laaih nyei die nor, buatc ninh gorx mbuo ninh za'gengh zungv guangc wuov deix nyei zuiz, ninh mv gorngv taux gorngv benx wuov deix, maiv buangh wuov deix fai hemx wuov deix fai nyei jauv oc. Ninh hnyouv buangv nzengc njien-youh, ninh buatc ninh gorx ninh a'hneiv, ninh zungv tiux mingh qam jienv ninh gorx. Mbuo yaac mangc taux yiem naaiv, weic zuqc Tin-Hungh nyei en oc dorh mbuo haih goiv hnyouv. Naaiv dauh dorn dingx laaih yaac Tin-Hungh dorh ninh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh die. Yiem naaiv, mbuo mangc yiem naaiv, Tin-Hungh nyei en jaaix haic, ninh yaac hnyouv ndaauv. Maaih noic mv baac meih mangc piex fai? Fai meih maiv hiuv duqv se Tin-Hungh nyei en oix dorh meih goiv hnyouv fai? Maaih ziangh hoc mbuo, Tin-Hungh dorh mbuo goiv mbuo nyei hnyouv, weic dongh mbuo zoux maiv horpc nyei jauv goiv nzuonx daaih benx Tin-Hungh. Yiem Lomaa Sou da'2 zaang da'4 yiemc naaiv, weic die nyei korv-lienh oc, yiem naaiv mbuo mangc, Tin-Hungh yaac korv-lienh mbuo, hnangv mbuo nyei die korv-lienh mbuo nor, Tin-Hungh yaac hnangv wuov nor. Yiem naaiv, mbuo mangc yiem naaiv oc, die hnangv haaix nor korv-lienh ninh nyei fu'jueiv, Ziouv yaac hnangv wuov nor korv-lienh taaih ninh nyei mienh oc. Mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, naaiv ninh korv-lienh mbuo. Ninh maiv guangc mbuo, bun ninh ndoqc Dorn njiec taux baamh gen daaih zuqc daic, zuqc dingc zuiz, zuqc liouc nyei nziaamv, zuqc siouc kouv weic naaiv, weic Tin-Hungh nyei korv-lienh, weic Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo. Mbuo yietc zungv benx hnangv naaiv dauh dorn dingx laaih. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 103:13 yiemc naaiv oc. Mbuo yaac mangc taux, jangx duqv nyei fai? Esaau caux Yaakopv. Gorngv taux a'hneiv nyei jauv, gorngv taux gorngv weic zoux maiv benx nyei jauv. Mbuo buatc taux Yaakopv caux Esaau, ninh mbuo i muoz, ninh nduov ninh gorx Esaau maaic ninh nyei, ndau wuov nyungc ga'naaiv, leiz fai maaic, maaic bun ninh oc. Mv baac nqa'laaix nyei ziangh hoc ninh biaux duqv ndutv nyei fai? Ninh biaux duqv ndutv mv buangh ninh nyei gorx fai? Biaux mv ndutv oc. Nqa'laaix nyei ziangh hoc ninh zungv gamh nziex oc, ninh nza'heix daic ninh nyei gorx haih daix ninh fai? Ninh zungv bapv jienv baaix jienv ninh, mv baac ninh nyei gorx buatc ninh hnangv nor zoux. Mv baac Esaau tiux mingh zipv qam jienv zong, i muoz zungv nyiemv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, naaiv mbuo zoux mv duqv, mv baac mbuo baamh mienh zoux duqv, mbuo Ziouv Yesu haih zoux duqv. Mv baac mbuo maiv dungx nyungc naaic, dongh jiu aqv. Mv gunv mbuo nyei fu'jueiv maiv caux mbuo yiem, mv gunv mbuo fu'jueiv zuqc laaix weic maiv benx nyei jauv, mv baac maaih norm hnoi Tin-Hungh oix dorh ninh nzuonx daaih lorz. Weic naaiv norm ziangh hoc mbuo zuqc dongh ninh nzuonx daaih nyei coc mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv naaiv dauh, hnangv naaiv dauh dorn dingx laaih nyei die nor, mbuo zuqc taaih, mbuo zuqc zipv mbuo nyei dorn nzuonx daaih, zuqc hnamv mbuo nyei dorn, korv-lienh taux mbuo nyei dorn, hnangv Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Jiex mingh da'faam oc, yiem naaiv da'faam, die buatc ninh nyei dorn ziouc njien-youh haic. Yiem naaiv 21 yiemc, Lugaa Sou 15 zaang 21 taux 24. Naaiv 21 yiemc, ninh nyei dorn gorngv, Aa Die, yie ziqc zuiz Tin-Hungh yaac ziqc zuiz die. Ih zanc yie zungv maiv puix die nyiemc yie zoux dorn aqv. Mbuo hiuv duqv weic Tin-Hungh, ninh nyei dorn goiv hnyouv nzuonx. Mbuo buatc taux gorngv mbuo doqc hiuv nor, weic deix, ndau wuov doqc yiem Lugaa Sou 17 yiemc, 20 yiemc, 21 yiemc, mbuo hiuv duqv weic ninh nyei dorn ninh jangx zuqc, dongh ninh jangx zuqc ninh zuqc ndau wuov nyei goiv hnyouv nyei ziangh hoc, ninh hnamv nzuonx, hnamv taux ninh nyei die zungv ndongc wuov nyei longx, ndongc wuov nyei maaih nyanc maaih hopv. Ninh jangx taux ninh zoux nyungc ga'naaiv benx yietc dauh butv-zoih mienh nyei fu'jueiv, zoux nyungc ga'naaiv daaih zuqc caux dungz juangc duqv ziangx nyei. Ninh hnangv gaax ninh goiv hnyouv, weic naaiv weic Tin-Hungh nyei en goiv ninh hnyouv. Goiv ninh hnyouv. Ninh nyei die buatc ninh nyei dorn oc. Yiem naaiv ninh nyei dorn nyiemc zuiz. Mbuo fih hnangv. Mbuo benx Tin-Hungh, dongh mbuo hnangv naaiv dauh dorn dingx laaih, hnangv naaiv dauh lost son, hnangv naaiv dauh lost son. Mbuo oix zuqc, se gorngv mbuo mingh dorngc jauv go, mbuo zuqc duqv la'kuqv Tin-Hungh, duqv la'kuqv Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, dongh tengx mbuo, dorh mbuo daaih. Ga'naaiv mbuo zuqc nyiemc, da'gaang nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, dongh mbuo zoux nyei jauv yiem naaiv. Daaih mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Yiem naaiv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei baengh fim nyei ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yaac yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Fioux mbuo cing-nzengc daaih. Naaiv, mbuo benx naaiv dauh, hnangv naaiv dauh dorn dingx laaih muoz-doic. Mbuo yaac mv perfect yiem naaiv. Mbuo mv duqv yunh. Maaih mbuo nyei Ziouv Yesu Tin-Hungh taux bun mbuo. Mbuo ziangh hoc mbuo haih zoux dorngc, maaih ziangh hoc mbuo haih mingh pien. Hnangv naaiv, mbuo hiuv duqv mbuo zuqc nyei ziangh hoc mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc zuqc zuoqv nyei guangc mbuo nyei zuiz. Yiem Yaagorpc Sou da'hmz zaang wuov 16 yiemc yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh yaac guangc mbuo nyei zuiz. Yiem naaiv da'yietv Yo^han da'yietv zaang da'juov yiemc gorngv mbuox mbuo oc. Yiem naaiv 22 yiemc, Lugaa Sou 15 zaang 22 yiemc naaiv, ninh buatc naaiv dauh, ndau wuov nyei die buatc ninh nyei dorn ziouc goiv hnyouv. Ninh nyei dorn zungv nyiemc zuiz goiv, mv maaih baac waac ninh zungv ndau wuov a'hneiv ziouc mbuox ninh nyei bou, njungh mingh zorqv nzueic jiex nyei lui-ndaauv, nzueic jiex lui-ndaauv caux mbu'ndongx nzaeng caux heh tengx ninh nyei dorn daaih, tengx ninh dorn zuqv. Yaac weic naaiv ninh buatc ninh dorn ninh korv-lienh haic oc, ninh hnamv, ninh tingx, ninh ziouc maiv zuov ninh nyei dorn. Zungv gorngv waac zungv haaix jangx maiv setv nor, ninh zungv gorngv njungh mbuox ninh nyei bou gaanv mingh zoux mv deix jauv, mbuo mingh zorqv ndau wuov nyei nzueic jiex nyei lui-ndaauv daaih tengx ninh nyei dorn zuqv, zorqv mbu'ndongx nzaeng tengx ninh dangh. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Tin-Hungh funx mbuo jaaix. Tin-Hungh yaac oix hnangv naaiv dauh dorn dingx laaih nor, oix zipv mbuo, oix bun naaiv nyungc tengx jienv. Weic zuqc naaiv dauh die ninh zoux naaiv se weic bun ndau wuov naaiv deix nyei jauv, zorqv lui-ndaauv tengx ninh zuqv jienv, zorqv mbu'ndongx nzaeng dangh jienv, tengx ninh, ceix ninh nyei, hnangv gorngv ndau wuov ninh nyei, janx waac gorngv ndau wuov nyei, bun ninh free fai maiv zeiz benx, funx ninh benx ndau wuov ninh nyei dorn, maiv zeiz zoux nouh nyei oc. Ninh nyei identity fai authority fai bun ninh maaih naaiv nyungc leiz oc. Se gorngv zoux nouh nyei mienh nor, yiem biauv naaic, ndau wuov nyei, maiv duqv daaih heh oc, maiv duqv dangh zoux saeng, duqv zuqv nyei. Zoux nouh nyei mienh naaic oix zuqc tov nqoi heh fai zoux kaeqv nyei. Mv baac ninh nyei dorn, ninh taaih ninh nyei dorn, dorh ninh nyei dorn nzuonx daaih, taaih ninh nyei dorn, zipv ninh nyei dorn. Naaiv Tin-Hungh yaac taaih mbuo hnangv naaiv nor. Dongh mbuo mingh pien, mbuo dorngc jauv, mbuo da'gaang nzuonx daaih lorz mbuo Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac oix hnangv nor, ndau wuov oix zipv mbuo fih hnangv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die oc. 23, weic naaiv ninh ziouc aengx mingh zorqv junc jiex wuov dauh ngongh daaih daix. Maiv daan bun mbuo ndongc nzaeng, maiv daan bun teix ndaauv, maiv daan bun ninh gaax, aengx heuc zorqv junc jiex dauh ngongh daaih, ngongh dorn daaih daix daaih nyanc taux ninh nyei dorn, weic ninh nyei dorn duqv nzuonx daaih dingx laaih mingh duqv nangh daaih. Naaiv Tin-Hungh yaac mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo deix naaiv benx dingx laaih mienh dorngc jauv. Zinh ndaangc loz-hnoi mbuo dorngc jauv mingh ziex dorh ziex douc, go haic, dorngc jauv haic. Ih hnoi mbuo lorz buatc jauv mbuo nzuonx nangh daaih. Mbuo dorngc jauv se benx dorngx daic. Daic naaiv joux waac se gorngv taux gorngv, yiem naaiv, mbuo yaac mangc taux 23 yiemc naaiv, mbuo buatc taux gorngv, ndau wuov nyei taaih bun mengh nyei ziangh hoc, ndau wuov mbuo buatc taux naaiv dauh die, mbuo yaac mangc taux Faalo Hungh caux Yosepv oc. Yosepv zinh ndaangc nyei ziangh hoc ninh yaac benx zuiz-mienh, mv baac ndau wuov Faalo Hungh weic ninh, weic Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv, Tin-Hungh tengx ninh. Ninh aengx bun Faalo Hungh taaih ninh, mbuo doqc ninh nyei naaiv, Tin Deic Douh 41, 42 yiemc. Faalo Hungh caux Yosepv, Faalo Hungh ziouc hutv maaih yienx nyei loz-saeng tengx Yosepv dangh jienv, bun ninh zuqv jienv la'maah-ndie muonc nyei lui-ndaauv, gengh zorqv diuh jiem-limc kuangx jienv ninh nyei jaang. Weic naaiv norm ziangh hoc taaih benx funx gorngv ninh nyei dorn maiv zeiz benx, maiv zeiz, ndau wuov naaiv dauh dorn dingx laaih se maiv zeiz benx dorn dingx laaih aqv, maiv zeiz benx, benx ninh nyei cien dorn, benx ninh nyei dorn aqv. Yaac fih hnangv nyei, mbuo mangc taux Yosepv caux Faalo Hungh. Faalo Hungh yaac weic naaiv ninh zoux nyei jauv weic bun Yosepv nyei maengc, ninh nyei bou, Yosepv cuotv maiv zeiz zoux zuiz-mienh. Ninh duqv bungx nqoi maiv zeiz zoux zuiz-mienh. Mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei hnamv se oix hnangv naaiv nor bun taux mbuo dauh dauh. Mbuo zoux die, mbuo yaac oix zuqc maaih naaiv nyungc hnamv taux mbuo fu'jueiv. Mbuo zuqc fih hnangv nyei, hnangv naaiv dauh die nor. Yiem naaiv, weic naaiv dauh dorn oc, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv dauh dorn se ninh Tin-Hungh. Naaiv dauh dorn se, naaiv dauh dorn dingx laaih nyei die se gorngv naaiv dauh dorn ninh nyiemc naaiv dauh dorn benx ninh nyei dorn aqv. Ninh nyei dorn se daic mi'aqv. Ninh nyei dorn zinh ndaangc nyei ziangh hoc, dongh ninh cuotv jauv nyei ziangh hoc zungv maiv maaih nyungc caux ninh duqv jiu tong fai maiv maaih mbu'ndongx nqaeqv jienv nyei ziangh hoc ninh duqv. Mv baac ih hnoi ninh aengx nangh daaih, nangh daaih se duqv nzuonx daaih ih hnoi oc. Dingx laaih mingh aengx lorz buatc daaih. Hnangv naaiv, ninh mbuo gengh, dauh die ninh mbuo gengh houc taaih ninh oc, duqv longx. Naaiv ih hnoi mbuo buatc taux gorngv nyei, mbuo mangc taux gorngv naaiv dauh die ninh maiv funx dauh dorn se benx mienh waaic mienh fai la'guaih ndau naaiv oc, benx ndau wuov njoux waac mienh. Ninh taaih ninh nyiemc ninh nyei dorn benx ninh nyei dorn. Ninh nyei dorn daic mi'aqv, duqv nzuonx, ninh aengx nangh daaih. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, mbuo mangc yiem Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang, yiem 14, 15 yiemc. Mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, Tin-Hungh funx mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv gunv mbuo zinh ndaangc mbuo yiem zuiz, mbuo zoux nyei jauv, mbuo dorngc zuiz dorngc jauv, mbuo benx hnangv dingx laaih mienh nor, hnangv naaiv dauh dorn nor, Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo nyei tin-dorngh Diex dorh mbuo nzuonx daaih. Ninh mv funx mbuo benx ndau wuov haaix nyungc mienh, ninh corc funx mbuo, funx mbuo maaih leiz benx ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh hnamv mbuo. Naaiv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, hnamv mbuo oc. Yiem naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv da'yietv yiemc oc, gorngv dorngx naaiv. Mangc gaax Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, ninh mbuo duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz. yaac maiv zeiz kungx duqv mbuox hnangv za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz. Baamh mienh maiv hiuv duqv, maiv hiuv duqv mbuo se weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex. Se gorngv mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die nor, mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex, weic zuqc mbuo maiv sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex. Naaiv mbuo oix zuqc, dauh mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih haih hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh dongh haaix dauh. Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die oc. Naaiv mbuo duqv juangc jienv oc. Liuz ninh nyei Dorn yaac aengx duqv nangh daaih oc. Mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv, mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh weic naaiv oc. Weic Tin-Hungh korv-lienh mienh haic oc. Yiem naaiv, yiem naaiv maiv gunv mbuo, maiv gunv laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorngx daic mi'aqv. Ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih nyei muoz-doic. Mbuo benx hnangv naaiv dauh dorn-dingh laaih nor, hnangv naaiv dauh dorn-dingh laaih nor dorngx daic, daic mi'aqv. Mv baac mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec, caux Ziouv Yesu aengx nangh daaih, ih hnoi nangh daaih. Naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo nyei fu'jueiv maaih deix weic laaix ndorm muonz hmuangv doic mbuo gorngv nyei waac fai, maaih deix maiv corc mbuo maiv fih hnangv doix-dongh nyei fai, mbuo maaih ziangh hoc mbuo gorngv waac jiex jaax deix fai fu'jueiv maaih ziangh hoc ninh butv qiex fai nouz mbuo fai ganh yiem, gauh cuotv mingh yiem fai. Naaiv maaih naaiv nyungc hnyouv nyei oc, yiem mbuo baamh mienh. Mv baac bun taux mbuo maiv dungx hnyouv nangc, maiv dungx hnyouv nangc. Mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo zuqc weic daaih daux gaux, dongh mbuo, mbuo nyei maaih lamh hnamv oix zuqc duqv Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh oc, yiem Tin-Hungh tengx jienv mbuo, maaih kaux Ziouv Yesu oc. Nqa'haav laai nyei ziangh hoc mbuo buatc taux naaiv dauh dorn za'gengh njien-youh haic oc. Za'gengh njien-youh haic, youh taux mbuo buatc 24. Mbuo hnamv daaih naaiv dauh dorn-dingh laaih weic laaix deix jauv ninh zic duqv deix ga'naaiv nyei fai? Zic duqv deix ninh nyei die bun deix ga'naaiv ninh nyei fai? Se gorngv ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv mangc naaic, ninh maiv funx, maiv zic duqv, maiv zic duqv oc. Mv baac mbuo nyei tin-dorngh Diex ninh mv zeiz hnangv naaic hnamv mbuo. Mbuo nyei tin-dorngh Diex, weic mbuo nyei tin-dorngh Diex weic naaiv, ninh maiv nangc, ninh maiv hnangv mbuo baamh mienh. Hnangv taux gorngv weic zuqc zinh ndaangc nyei jauv weic ninh maiv muangx mbuo die maa nyei waac, ninh oix ciouv zorqv ninh nyei cing-nyaanh mingh zoux bli-laa, zorqv daaux nzengc nyaanh, da'nqaang nzengc. Hnangv naaiv mbuo gorngv ei mbuo baamh mienh hnyouv, mbuo nyei fu'jueiv, gorngv mbuo maiv maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo maiv funx gorngv, maiv zic aqv. Mbuo zungv gorngv heuc mv zunv liemh biauv aqv, bun bieqc fai oc. Mv baac mbuo weic Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo maiv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh korv-lienh mbuo maiv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo fih hnangv. Mbuo zinh ndaangc yiem Aa^ndam Haawaa zoux nyei ziex nyungc zuiz, daaih yiem mbuo nyei ong-taaix daaih taux ih hnoi, Tin-Hungh hnamv fih mbuo, ninh maiv goiv yienc, ninh taaih mbuo fih hnangv. Mbuo weic naaiv mbuo zuqc hnangv Tin-Hungh nor zoux. Mbuo zoux die nyei, mbuo zuqc hnangv Tin-Hungh nor maaih hnyouv jangv, zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Mv gunv mbuo nyei fu'jueiv ndau wuov nyei mingh zoux mv benx nyei jauv fai zuqc mv muangx waac nyei jauv, zoux ziangh horngh fai zuqc zoux ziex nyungc nyei jauv. Mv baac mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv taux jangx taux ninh mbuo, mbuo nyei hnyouv zuqc hnamv taux nor oc. Yiem naaiv, weic naaiv, naaiv dauh mbuo wuov norm hnoi ziangh hoc mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv zuqc mbuo zuqc njien-youh a'hneiv nor. Yiem naaiv, yie nzauh nyiemv, nzauh nyiemv, meih mbuo yaac caux, meih bun yie ciangx heix. Meih jaiv nqoi yie nyei la'maah dieh-cou nyei lui, goiv benx njien-youh. Weic naaiv mbuo duqv mbuo nyei fu'jueiv duqv hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv dongh mbuo lauh, fai dongh mbuo dongh dingx laaih fai dongh leih mbuo go maiv caux mbuo gorngv waac, duqv 10 hnyangx fai 10 hnyangx maiv caux mbuo gorngv waac, mv maaih jiu tong, weic laaix baamh gen, weic laaix hmuangv doic, maaih deix maaih ziangh hoc maaih waac zorqv gaeqv ndutv. Weic naaiv mbuo maiv dungx bun hnyouv nauc, mbuo zuqc maaih norm hnamv oc. Yiem naaiv bun, bun yiem naaiv Singx Nzung 30, 11, 12 naaiv oc, bun yie hnyouv haih ceng meih zungv maiv haih sekv, O Ziouv aac, yie nyei Tin-Hungh aac. Yie oix zongc zingh taux yietc liuz. Naaiv mbuo duqv weic naaiv mbuo jienv fu'jueiv, gorngv mbuo fu'jueiv nzuonx daaih mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zuqc weic ninh tengx mbuo nyei youh nzauh, mbuo nyei fu'jueiv dongh mbuo nzauh jienv yiem nyei ziangh hoc, fu'jueiv taux yiem nyei ziangh hoc naaiv, mbuo maiv duqv ndau wuov nyei. Naaiv oc, mbuo ziangh hoc nzengc oc, naaiv ndau wuov nyei, mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv oc. Naaiv ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux die nyei, zoux maa nyei, mv gunv mbuo nyei fu'jueiv maiv ganh yiem fai cuotv mingh yiem, maaih ziangh hoc maiv caux mbuo gorngv waac, duqv camv hnyangx fai dongh maiv dungx hnyouv nauc. Mbuo yiem maaih lamh hnamv, mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo oix zuqc zanc-zanc daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv, weic mbuo nyei hmuangv doic. Yaac mbuo zuqc maaih korv-lienh nyei hnyouv taux mbuo nyei fu'jueiv. Zoux die nyei mienh mbuo zuqc maaih korv-lienh nyei hnyouv. Yaac mbuo haaix zanc yaac oix zuov jienv buatc mbuo nyei dorn fai mbuo nyei sieqv fai oix zuqc buatc biauv oc. Naaiv mbuo zuqc maaih jiex hnyouv hnyouv. Mbuo yaac oix zuqc guangc mbuo nyei, guangc mbuo nyei zoux nyei zuiz. Hnangv mbuo guangc mbuo nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac guangc mbuo nyei zuiz nor. Se weic yiem Ging-Sou se yiem naaiv oc, Tin-Hungh maaih ziangh hoc mbuo maaih deix cuotv seix daaih ndau wuov, mbuo faix yietc lunc nyei, mbuo nyei die maiv caux mbuo yiem, mbuo nyei maa maiv caux mbuo yiem. Mv baac yie duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei die oc, zoux mbuo nyei die. Naaiv bungx hnyouv ndau wuov, yie oix zoux meih mbuo nyei die, meih mbuo ziouc benx yie nyei daanh hnyouv. Naaiv jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Naaiv, ih hnoi nyei Ging-Sou naaiv oc. Tov guangc zuiz oc. Tov norm dorngx gorngv zuqc wuov, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo zuqc. Die nyei ih hnoi, Happy Father's Day oc, die maa, die nyei hnoi. Tov Ziouv ceix fuqv bun die, bun die, ziqc hoc die. Mbuo juangc jienv daux gaux. Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec Ziouv beu jienv mbuo ih ndorm duqv, ih aanx duqv juangc jienv naaiv hoqc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yaac ih hnoi benx die hnoi. Ziouv aac, tov meih Singx Lingh meih ganh dorh deix Ging-Sou, meih nyei hatc maaz njiec taux dauh dauh nyei hnyouv, dauh nyei maengc, njiec taux dauh dauh zoux die zoux maa, bun yie mbuo zuqc maaih hnyouv jangv hnangv Ziouv Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei yietc zungv nyei die. Yie mbuo se benx hnangv dingx laaih nyei, ndau wuov, dauh dorn nor, hnangv dingx laaih nyei yungh, maiv maaih yungh ziouv nor, mv baac yie mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh meih zoux yie mbuo nyei yungh ziouv, yaac zoux yie mbuo nyei die, tengx yie mbuo, haaix zanc yaac mangc yie mbuo, yaac haaix zanc jangx jienv taux yie mbuo, haaix zanc yaac hnamv taux yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac bun yie mbuo yietc zungv zoux die nyei zuqc hnangv naaiv deix Ging-Sou nor, hnangv naaiv dauh die nor ninh nyei hnamv yaac dongh yie mbuo hmuangv doic maaih deix zuqc yiem gox yiem nzaanx fai maiv duqv buangh doic ziex hnyangx fai, yietc zungv bun yie mbuo zoux die yaac oix zuqc weic bun yie mbuo hnamv taux yaac korv-lienh taux yie mbuo nyei dauh dauh nyei fu'jueiv hnangv Ziouv korv-lienh yie mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Laengz zingh Zaangc Diex oc Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv, caux yie mbuo daux gaux dengv yiem Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Laengz zingh camv oc.